Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì, yalvbán nø 16 lvbán wa we taqmvn vpat kaq nøngmaq høq bǿà íe. Rø dø we gvray dvbù mòngkà nø Luka lèga 10 tut 38 cì kèní 42 cì høq íe. Yadvbù mòngkà yv́ng Yesu nø Marta nvng Mari tø̄ we angní nvmchø̀m svng die wa kà nøngmaq tá lúnshìe. Wedø Yesu nø Marta nvng angní nvm Mari chø̀m svng góng we di we rvtø̀ taq Marta nø v́mlv́m aqlv́m tvrà bv̀nlì lvpat dvzaqshì we gúng dvgíshìe wa mekà yamòngkà yv́ng tá lúnshìe. Mari í we angnvm mè nø Yesu híl yv́ng rong nø Yesuí shø̀nò mòngkà rì kà táò wa nø nøngmaq tá lúnshìe. Marta nø dvzøm we bv̀nlì loq rvt nø Yesu kà kadø shø̀nò ma wa nø vkàngpèá ngà vnvm mèí nø ngà waqwa dvzømshì dvzv́r we svng mènvtna ma ngà svng dvbvnglv́m èvlnøng wa nø Yesu kà shø̀nò í we Yesuí kadø shø̀nò ma kadø vtánò ma wa nø Martae, Martae, nà nø tvmø bv̀nlì angpv́npv̀n loq weí gúng leq dvgíshì nìnø í we rà we nø tiqpv́n wa íe. Mari mv̀ng nø vdu vbúng dvngí rvcv̄nshì bǿì welòng nø ang yv́ng kèní luàlv́m mèí wa nø Yesuí vtánò mòngkà kà dini tá lúnshì we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà rì nø gúngshà dvpvt nøngmaq dvzømshú wáshì we bv̀nlì nvng pvlacè dvpvt dvzømshú wáshì we bv̀nlì vní pv̀n kà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu nø Marta nvng Mari angchø̀m svng angní nvmchø̀m svng di we rvtø̀ taq Marta nø v́mlv́m aqlv́m bv̀nlì yv́ng ang nø gúng dvgíshì nø bv̀nlì wae wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshìe. We bv̀nlì nø màshvla we bv̀nlì mèí shvla we bv̀nlì íe. Wedø tiqdvchá angnvm mè Mari gø Yesu hí yv́ng rong nø Yesuí shø̀nò mòngkà rì shvngbe kà táò nø ang gø dvzømshú wáshì wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshì íe. Tiqkvtkvt nø nøngmaq vdòng taq gø wedø shvla we bv̀nlì vní pv̀n tiq rvtø̀ yv́ng wá vdù we tvrà rì v̄le wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Shvla we bv̀nlì vní pv̀n tiq rvtø̀ yv́ng wá vdù we rvtø̀ taq gúngshà dvpvt wa we bv̀nlì mvdv̀m nø pvlacè dvpvt wa we bv̀nlì kà Yesuí téwa shúngshìe wa kà íe. Pàwalv́m vní nø Marta nvng Mari nø tiq rvtø̀ yv́ng shvla we bv̀nlì vní pv̀n vní gǿí waò kà íe. Inìgø Yesuí lv̀ngdø̀m taq Mari angnvm mèí Marií wa we bv̀nlì Yesuí shø̀nò mòngkà rì kà táò bv̀nlì nø téwa vpø̄e. Wemé nø ang yv́ng kèní lúlv́m mvdaq wa nø Yesuí shø̀nò mòngkà dini nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Gvray kà táò bv̀nlì, Gvray kà, Gvrayí shø̀nò tvrà rì shvngbe kà nøt nvrø̀m taq kèní vtō bv̀nlì nø bv̀nlì gø Yesu mv́ngdv̀mø vpǿ we bv̀nlì íe. Wemé nø pvlacè dvpvt dvzaqshì we bv̀nlì íe wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Nøngmaq gø noqngø̀m chø̀m svng di nø noqgú we rvtø̀ vjú røtshì we rvtø̀ yv́ng tiqkvtkvt nø v́mlv́m aqlv́m angpv́npv̀n kà dvdá mvnø gúng dvgíshì we tvrà rì v̄le. Noqngø̀m chø̀m svng Gvray kà noqgúlv́m dvpvt di we rvtø̀ taq ínìgø v́mlv́m aqlv́m angpv́npv̀n kà dvdá mvnø vdè vnvm vchvng rì kà vsvng í shø̀nò kà rì kà yarvtø̀ nø fúng rì angpv́npv̀n yv́ng dvdá mvnø Gvray kà talv́m yv́ng nønggø̀n mvvl we tvrà angpv́npv̀n gúngshà dvpvt gúng dvgíshì we nøt dvgíshì we tvrà rì gø v̄le wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wedø í we rvtø̀ taq ínìgø nøngmaq nø Gvray kà Mari dø Gvray kà táò Yesuí shø̀nò mòngkà rì kà táò tvrà nø Yesuí Gvrayí téwa shúngshìe wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní cì yv́ng nø Yesu nø Marta nvng Mari ó chø̀m svng búngshì we di we tvrà íe. Angní nvm yv́ng v́mlv́m aqlv́m angpv́npv̀n vl rvt nø Yesu nø di we mèí nø angní nvm kaq gø Yesuí vkàngpè shúngshì rvt nø angní nvm ó dvciq yv́ng tvlē we Gvray ó dvbù shv̀ngkà lúnshìlv́m dvpvt Yesu nø die wa mekà dvdvm lúnshìe. Nøngmaq gø vjú røtshì we rvtø̀ taq vsvng angní vnvm chvng rì chø̀m svng di we rvtø̀ taq ínìgø v́mlv́m aqlv́m vl rvt nø di we mèí nø Gvray kà dvshvnglv́m Gvray ó dvbù mòngkà dvshvnglv́m dvpvt Gvray ó dvbù mòngkà talv́m dvpvt Gvray ó dvbù mòngkà ta nø nøngmaq vhǿmlv́m Yesu bø̀ng vdùng taq kèní vhǿmlv́m dvpvt íe. Wemé nø pvlacè dvpvt wa we bv̀nlì íe. Wemé kà nø Yesu nø téwa shúngshìe wa mekà dvdvm lúnshì we tvrà íe. Rø dø we dini nv̀mlat jùm lèga, nv̀mlat jùm lèga 18 tut 1 ciq kèní 10 ciq yv́ng gø Abraham gø wedø dvzømshú wáshì rvt nø lv̀ngdø̀m taq angó angchø̀m mè Sara nø cv̀mré galo wa mekà yà mòngkà yv́ng tá lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq dvzømshú wáshìe, pvlacè dvpvt dvzømshú wáshìe wa mè nø nøngmaqí wá lónò mekà, nøngmaqí wá lónò bv̀nlì taq kèní shvlá tvng we bv̀nlì kaq Gvray kaq zí wa í nìnø Gvrayí gø nøngmaq kaq shvlá tvng we jejú kaq Gvrayí nøngmaq kaq èzíshà wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Mari nvng Marta angní nvm nø Yesu kaq vtō rvtø̀ taq Martaí waò bv̀nlì nø màshvla we mèí ínìgø angnvm mèí we Marií waò bv̀nlì nø téwa shvlae. Yesu kaq vcheng zíò nø angó nønggø̀n kùngà nøtrø̀m shvngbe taq kèní Yesuí shø̀nò mòngkà kaq tàò tvrà nø téwà vpø̄e. Nøngmaq chø̀m svng gø dvgá rì di we rvtø̀ taq angmaq nvng nøngmaq kà shø̀ne, angmaqí shø̀nò kà kaq tae wamé nø téwà gvray mv́ldv̀mø vpø̄e. Wemé nø nøt nvrø̀m pvlacè bv̀nlì íe wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vjú røtshì we noqguq we rvtø̀ shvngbe taq ínìgø nøngmaq lacè shvngbe taq nøngmaq cúnshì we rvtø̀ yv́ng ínìgø shvla we bv̀nlì vní pv̀n vdu we rvtø̀ taq íni rvtø̀ taq pvlacè dvpvt wa we tvrà nø gvray mv́ldv̀mø téwà vpø̄e wamé kaq yamungkà taq kèní dvdvm lúnshà íe shvngbe kaq oqà.